Anai kuai mơi băt ngui anai, băt thŏk anai. Lăng dêh čong sô brơi. Mă sô anŭn tôm mih, dêh lăng tôm mih kơyăk ngui. Tôm mih. Lăng dêh ia sĭ dêh, lăng dêh. Ia sĭ tač, kruh dêh. Kat ngui. Ia gruč, ơi gruč dêh. Čong sô dêh, hiam ngui sô, čăk. Hrơi klâo wơ̆t anŭn, čong sô anŭn, ia gruč anŭn. Adih sô, čong sô. Tôm mih. Tôm mih tơjăk ngui sô anŭn tôm mih. Anai hmâo ta, tuet gơ̆ hač, tuet hmâo ta. Anai biă yua kat, yua ia sĭ. Ia sĭ, anŭn dêh, ia sĭ. Tơč. Anai hač gơ̆ tuet. Anai dêh, anai ŏm ñăm anai. Anai ŏm ñăm anai, ŏm bĕ. Anai ia sĭ anai, gơ̆ lĕ tuet, lĕ gơ̆. Dŏ rai dŏ grip klăp. Pah anŭn ñu đang anŭn, blan 12, blan 1, blan 2 anŭn. Anai khe dŏ thâo, ia sĭ anai. Anai dêh, anai dêh prŏk. Lăk anai nao ngui anai. Anai, kơ tơkek nao ngui anai. Ôi. Anai, ia sĭ anai. Ček khăp tơi, ia sĭ. Tơi, ček rơi dêh. Ngă lĕ. Kă anai. Tôm mih. Lăng sô tơ eh. Eh, tôm mih eh hă. Kuai tôm mih eh. Tôm mih hem lô. Anai, pơtĭ anai. Dul dul anai. Kang hơi anai, kang glăp mơnă ačar ñan. Lăng anai ak ơi. Ngrĕ thŭn anai, ngrĕ gah gŏk thŭn anai. Brơi mơdih ƀĭ. Rŏk. Čê ơi. Pơmơi kă đa gah mơi. Yơh mơ̆. Prăk lăng wă. Hiam anai. Anai klĕ mŭt ƀiâo. Anŭn hiam anai. Lĕ. Kă. Hiam anai. Ƀing gơñu anai, mơi ta mă ơ tơlah anai jom ƀu tŭ. Anai, hmâo anŏ. Hmâo pơta tơ anai pla phe, ih. Pla phe, pla tiu. Kơ lĕ gơ̆m pơta anai. Pla phe hiam lah. Pơ anai kơ lĕ tuyết anai. Anŭn. Ôi, anai tơglŏč anai mơi ơi. Pơ anai đôč yă. Anai čŏk čeh. Ơ, tuyết tơglăm jat anai. Hal jat anai. Anai ƀăt nuôi, anai ƀăt lê. Hmâo anŏ gleh, hmâo gleh ƀăt lê yơh, hmâo anŏ gleh. Blơi hơget? Blơi rô. Hê. Anai hmâo ƀơi lah.